Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün yine çok güzel bir konuyla birlikteyiz. Nedir o konu? Mimir bize bütün tanrıları öldüremezsin dedi. Nerede dedi, onu da size göstereceğim. Hadi konuyu çok uzatmadan, ki şöyle de bir şey söyleyeyim. Bu teorinin içinde genel anlamda bir özet geçtim teorilere, çünkü hani sürekli unutmayın diye. Çünkü her teoriyi izlediğiniz zaman aklınızda kalmıyor. Küçük bir özetle geçtim ki genel olarak aklınızda bulunsun. Çünkü teorinin hepsiyle birer azıcık böyle bir bağlantısı var. Çok uzatmadan videoya geçelim. Şöyle. Mimir bize bütün tanrıları öldüremezsin dedi. Arkadaşlar, Ragnarok gelmeden önce güçlerimizin Asgard tanrılarına oranla ne kadar yüksek olup olmadığını merak ettim. Ufak bir oynanış sonrası fark ettiğim şu detayı hatırladım. Hatırlarsanız Atreus tanrı olduğunu öğrendikten sonra kibire kapılıp her şeyi yapabileceğini söylemişti. Ve daha doğru tırmanırken Atreus Asgard tanrıları için onları nasıl yeneceğimizi biliyoruz demişti. Lakin Mimir buna karşılık olarak hepsini değil dedi. Hemen sizi videoyla baş başa bırakıyorum. The Aesir gods, that's who's evil. And you know what? Odin's right. We are a threat. Because we know what they are and we know we can beat them. Well, not all of them. Not yet. Magni did his worst, and he's dead. İşte arkadaşlar, oyun bize gelecekle ilgili ipucu veriyor diyebiliriz. Peki Mimir hepsi değil derken hangi tanrıları kastetti? Bana soracak olursanız burada birden fazla kişiden bahsediyor arkadaşlar. Açıkçası ben ilk sırama Thor'u rahatlıkla yazarım. Çünkü şunu net söyleyeyim, ben hala Thor'un ilk kapışmada bizi patates edeceği fikrindeyim. Ayrıca en az 2 defa kapışacağımızı kanıtlayamasam da üstüne evi, arabayı rahatlıkla basarım arkadaşlar. İkinci sıramda da net olarak Odin var kardeşlerim. Stüdyo Thor ve Freya'nın ana düşmanlar olacağını söyledi ama ben sadece bunun bir spoiler vermeme taktiği olduğunu düşünüyorum. Bence ana bosslardan biri de Odin olacak. Bunun en büyük kanıtı da Cory Barlog ve Eric Williams'a katıldıkları bir konferansta Odin'in hikayede yeri ne olacak diye soru soruldu. Ve Eric buna şöyle bir cevap verdi. I'm not saying anything more about Odin. We've said all we want to say about it. You said, oh, all right, okay, that's cool. Yani demeye çalıştığım, oyunda 3 ana boss olacak. Peki Mimir'in bahsettiği sadece Odin ve Thor mu? Hayır değil arkadaşlar. Bir tanrı daha var. Kim mi? Tabii ki Heimdall. Sebebi aslında çok basit. Çünkü mitolojide Loki'yi öldüren kişi Heimdall. O yüzden Mimir'in kastettiği tanrılar bu üçü olacak. Ama atlamadan da şunu söyleyeyim. Mimir orada hepsini öldüremezsin dedikten hemen sonra henüz diyor. Yani bu da ne demek? Şimdi kapışırsanız bu adamlar sizi alır. Ama gelecekte Kratos ve Atreus'un hepsini alacağını biliyor. O halde şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Mimir gelecekte neler olacağını biliyor. Peki bunu nereden biliyor? Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama ufak bir özet geçeyim. Ben Mimir'in Fey'i kesinlikle tanıdığını düşünüyorum. Ona olacakları kesinlikle anlattı. Bir de üstüne hatırlayın, Mimir dünya yılanıyla konuştu ama Cory Barlog Mimir'in her şeyi çevirmediğini söyledi. Zaten oyun sonunda Atreus da Kratos'a diyor ki doğru yoldan gittiğimizden emin olmak için bütün yolları annem işaretlemiş. Sizce hiç tanımadığı Mimir'in oraya bizi neden göndersin? Hatırlayın, Mimir'e giderken hep Fey'in izlerini görüyoruz. Tabii ki bunun da bir sebebi vardı. Yani demeye çalıştığım, Fey gelecekte yaşanacakları Mimir'e söyledi. Şimdi şöyle düşünün. Eğer Mimir kibir dolu Atreus'a gerçeği anlatsa, Thor'u gelecekte öldüreceklerini söylese, sizce kibirli Atreus Asgard'a saldırmaya kalkmaz mıydı? Bence kesin saldırırdı. Bu çocuk babasını bile ezip geçerek Modi'yi öldürdü arkadaşlar. Zaten şunu hatırlayın. Atreus babasına oku fırlatıp Baldur'a saldırmıştı. Ve Baldur Atreus'a şu cümleyi kurdu. Baban haklı evlat. Hiç ama hiç hazır değilsin. İşte Mimir burada Atreus'un ve Kratos'un gelecekte gelişip Asgardlıları doğrayacaklarını biliyordu. Ama söyleseydi bu gerçekleşmeyecekti. Daha önce bu örneği verdim biliyorum ama Doctor Strange'in dediği gibi. Ne olacağını söylersen gerçekleşmez. İşte o yüzden Fey'in ona söylediğini yaptı. Ki Fey'in tanıdığı bir diğer kişinin de Tyr olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hatta daha ileriye gideyim. Tyr tapınağındaki duvar resmindeki Tyr'in yanında duran kadın muhtemelen Fey. Yani Tyr'de olacakları kısmen biliyor olabilir. Hatırlarsanız kanalın açılışından beri Jotunheim'deki duvar resminde ölen kişi Kratos değil, Tyr diyorum. Atreus'un onu dünya yılanına dönüştürdüğünü de iddia ettim. Aslında bunu büyük oranda onaylayacak bir gelişme yaşandı.
Ne mi? Dünya yılanının bizi seni tanıyorum Sparta'nın hayaleti demesi. İşte düğüm tam da burada çözülüyor arkadaşlar. Dünya yılanının 2 kişi olma ihtimali var. Birincisi Kratos. Çoğu kişi duvar resmindeki kişinin o olduğunu düşünmesinin sebebi kel olması ve dövmeleri. Arkadaşlar duvar resimlerine baktığınızda genel olarak erkekler kel oluyor. Baldur'a bakarsanız onun da saçı yok. Aynı şekilde Modin'in de. Yani bu stüdyonun birinci fake'i. İkinci argüman da Kratos'un dövmeleri. Çoğu kişinin yanıldığı şey duvar resmindeki kırmızı alan, eğer dikkatli bakarsanız sadece ölen kişinin üstünden geçilmiş çizgiler olduğunu görebilirsiniz. Yani bilerek yapılmış. Zaten baktığınızda kırmızı çizgilerin ayağa kadar gittiğini de görebiliyoruz. Yani bu durumda dövme argümanı da otomatikman çöpe gidiyor. Evet arkadaşlar, %100 ölen kişi Tyr. Zaten elbisesi de fragmandakiyle aynı. Üstüne bir de ölen kişinin eli sansürlenmiş. Mitolojide Tyr'in bir elinin olmadığı biliniyor. Bu bilgiler ışığında da duvar resmine baktığımızda Atreus'un Tyr'i dünya yılanına çevirdiğini görebiliriz. Evet, konudan biraz saptık ama konu bağlantılı arkadaşlar. Her videoyu izlemediğinizi varsayarsak konuyu kısa bir özetleyeyim dedim. Atreus'un Tyr'i dünya yılanına dönüştüreceğini biliyordu. Peki bunun önemi ne? Hemen anlatayım. Canlı yayında bir kardeşimiz bana şu mükemmel soruyu sormuştu. Abi, dünya yılanının zehri baltaya enjekte olduğu için Thor'u baltayla öldüreceğimizi söyledin. Lakin biz Baldur'a büyüsü kalktığı halde balta darbesini sapladık ama ölmedi. Biz onu boynunu kırarak öldürdük. İşte kardeşim, senin soruna da kendimce şu cevabı buldum. Dünya yılanının zehri Magni'yi öldürdüğümüz için muhtemelen hepsi ona enjekte oldu. Zaten Magni'nin Valhalla'ya da gidememesini bir garip bulmuştu. Sebebi dünya yılanının zehriyle ölmesiydi. Zaten baktığında 3 darbe üst üste vurduk. Sonuncu darbeyi vurana kadar Magni'nin aşırı sersemlediğini de görebiliyoruz. İşte orada zehir etkisini göstermeye başlamıştı muhtemelen. İşte tam burada senin sorunun cevabı geliyor kardeşim. İkinci oyunda muhtemelen Thor dünya yılanını oyunun başında öldürecek. Lakin Atreus Tyr'i dünya yılanına dönüştürdükten sonra muhtemelen tekrardan baltaya zehri enjekte edecektir diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar oyunun kapak fotoğrafına baktığımızda dünya yılanının öldüğünü görebiliyoruz. Muhtemelen Thor'un oyunun başlarında öldüreceği ilk düşmanı dünya yılanı olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi genel olarak şöyle düşünün. Mimir eğer bunu Kratos ve Atreus'a söylerse bunların gerçekleşme olasılığı nedir? Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Genel anlamda bir özet geçtim. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Çünkü gerçekten çoğu kişi unutabiliyor. O yüzden biraz küçük bir özet geçtim. Umarım sıkılmamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Eğer sıktıysam gerçekten özür dilerim. Bu zaten bir kereye mahsus bir şeydi ki kafanızdan uçup gitmesin. Çünkü aynı soruları sürekli Instagram'dan soran arkadaşlar olduğu için unutabiliyorlar. Hani unutmasınlar diye küçük bir özet geçtim. Teşekkür ediyorum anlayışınız için. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Hadi be arkadaşlar, şu kanalı bir 10.000 yapalım oyun çıkmadan. Vallahi sırf kanal büyüsün diye söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü Santa Monica'ya e-mail göndereceğim erken erişim için. Bu erken erişimi işte kanalı gördüklerinde bir 10.000 kişi görsünler istiyorum, anladın mı? Hani bu biraz yardımcı olacak. Daha fazlasında gözüm yok. Vallahi daha fazlasında gözüm yok. Bir gün yani şey söylemedim. Biraz destek çıkın diye. Ama destek çıkarsanız iyi olur. Bir 10.000'leyelim bunu. Çünkü oyun gelecek arkadaşlar. Oyun belli geliyor yani. Haziran'da bu oyunu oynayacağız yani. Öyle gözüküyor, açık söyleyeyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.